Fi yw Goode, nes I sefydlu Gerddi Gymunedol Treganna yn 2009 a ni yn datblygu gardd yma yn chapter yn nghanol y brif dinas. Dwi wedi bod yn garddu erioed, felly pan o'n i plentyn bach o'n i'n garddu gyda fy mam ac wedi ymddiddori yn y pwnc ers hynny. A y ffaith bod fi eisiau ehangu'r gweithgaredd i gymuned gyfan, y syniad yw bod ni'n agor fel lan i'r gymuned felly gyda rhyw prosiect fel hyn. Wnaethon ni dechrau gweithio gyda chapter o 2 flynedd yn ôl. Oeddwn ni eisiau datblygu gardd ei hunan. Wnaethon ni penderfynu bod ni'n wneud fel gweithgaredd i gymuned a codi arian i brynu tŷ gwydyr, gwahanol planhigion, ail datblygu fel y waliau i gyd. A dros y blynyddoedd, ni wedi codi rhyw 60,000 gyda'n gilydd. Mae yna tua 10 i 15 ohonyn ni sy'n cymryd rhan yn reolaeth. Mae hwn yn ymrywio o plant bach lan at bobl sy'n ymddeol. Dyn ni'n gwrdd yn reolaeth bob mis i drafod y gardd ei hun, ond gweithgareddau eraill dyn ni'n gwneud fel casglu sbwriel, trefnu gweithgareddau fel ffair, a syniadau neu gweithgareddau fyddwn ni eisiau trefnu yn y dyfodol. Mae pobl yn mwynhau ddod, mae'n gwaith corfforol ar y cyfan. Cyblori a dyn ni'n gwneud bob yn y hyn, dyn ni ddim yn gwneud y trwy dydd. A wedyn os chi eisiau gwneud rhywbeth arall, mae gen i ddŵr i wneud, falle plannu hadar yn y tŷ gwydyr. Mae'n ddigon o gyfleoedd i wneud gwahanol bethau. Mae gen i bob math o bethau. Mae gen i tatws, mae gen i perlysiau, mae gyda ni lavenders wahanol, gwsberan, hazelnuts, mae gen i coed a fala, a hefyd dyn ni'n gadael digon o le i dyfu planhigion fel llysiau tymhorol. Ni'n mynd i gweithio gyda ysgolion lleol nawr iddyn nhw cael lle eu hunan, achos mae 7 ysgol gynradd yn yr ardal, felly mae'n bwysig iddyn nhw cael rhan ohoni hefyd. Mae chapter wedi bod yn gefnogol iawn i'r prosiect. Mae rai o staff yn helpu mas gyda gweithgareddau ni. Maen nhw'n dod i nosweithiau pan ni'n garddu ein hunan. Maen nhw wedi helpu lot gyda codi arian, a heb chapter fyddwn ni ddim yn gallu wneud e.